ganding sablang Kristiyano, dapat sumagid na niti, may natili kang tapat king kasalpantayanan mo, at mipnong tepangan mempeg sanggalang, ing Ginong Hesu Kristo, at tutong at syuking banal na Eucharistia. Ulian, pekamalan me ing kalam ng Kristo, ing kayang sarili mismo, kingas kening banal na Eucharistia. Ipanalangin ang pon mamilatan kasanang eni, para kaya kami, ban kawangis mo, bikatepangan kami, at malala makasalpantayanan. Ipanalangin mo kami, ban kanito, para timing aga na ka, nung makanano yang maula, ing kalam ng Eucharistia, para kaya kami. Ngening kayabe mo ni ing Ginu, saupan mo kami sana ngeni, banakamtan mila, tening kapagnasan, ake kaming aduan. Pasalamat kami, kingkaya kang pamamilatan, ang panalangin. Amen. Manalangin tamo. O ginuning upaya, ang pakalulu, pepagtagumben me laban king kasakitan, ampon kapag subukan ing nuwan mong martir, San Tarcisio ning Roma, pasiknangan mo kami muna man ngeni, ikaming magmasusiking kayang tagumpe, at saupan mo kaming magtagumpe, laban king marok ang magpasakit kay kamingan. Ipagkalumiti king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, kami bibiyayang pamagari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Bendisyon na nakatasanan ng Diyos at iligtas na katamo king sablang marok at idala na katamo king biye alangangga. Amen. Maya pagat panapon po kay katamongan. Yabi atala po ka rin kay katamong panalangin. Ding makatuking ka pasalamatan at kayaduanan kambeding karelang familia. Pablo and Reynald Dagiao. Bless Constantine Ampimwar and family. Richard Giao and family. Yoli, Jesseline, Jeffrey, and Joshua Tayag. Ched Alfonso. Jocelyn and Elmer Heroso. Claudia Camiling. Teresa Alfonso. Harris and Marlene. Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Ernesto Bolos, Malutak Medina and Falintan family, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole, Kylie Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Michael and Diane Marine, AC and Diona Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Nancy Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Dolly Manlutak, Jay and Chica Reon, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr., and Gloria Sason. Ambrosio and Edna Mangalanlan, Dr. Leleng Santiago and family, Sikat and Almario family, Ethan Marco Aresa, Imeldo Imbo and family, Jenny Chamson and family, Meng Ocampo and family, Cheyeb Diang and family, Terence Guevara and family, Lisa Arcelo and family, Agna Guanlao and family, Baler and Tek Gasa and family, Baby Layug and family. Birthday ng Adrian Manlapas.
Para king makapasubaling kayaduanan Ditpat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene Claire Sikat, Nina Ariane Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and E.J. Valentino, Joseph Emelu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalyn Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa Angeline Mariano, Conrado Jenny Mariano, Carmelita Maria Carmela Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apollos and Piches Ocampo, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, and Alfredo Cayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sason, UG and Marie Chris Sason, Allen and Manette Mangalanlan, Rexen David, Rochelle Marie Chipe. Para king malagawang kapaldanan Daddy Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, John Edward Mariano, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echague, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Chi Carreon, Stephen Martin Manlutak, Rina Cayanan, Alfredo Cayanan Jr., Cecil Manlutak, Lucia Flores, Rogelio Cunanan, Marieta Cyril, Wela, Janjan, Raquel, Joel, Edna, Rael, Roman, Dr. Aleni Araunio, Lorna Vitwin, Ronel Ivan Salonga. Para king kapayapan ding kaladuada di, Jerome Maria Julian Simeon, Lauriana Felino Salome, Jose Senior Isabela Gloria, Angel Amparo Felicidad, Melanio Paulino Patricia Among Osegiao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia, Medalla Hamicar Renato, Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto Belen Dominador, Cristeta Antonio Maria Emerenciana, Marcial Trinidad Roberto Mirihilda, Librada Rudencio Reynaldo Nenita, George Torres, Antonio Victor Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanwa, Marcelano Angelina Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno, Severino Andres Clara, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Huang, Kenching Lorenza Monica, Villarama, Arnel Kasapanan, Colombina Hinco, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Rafi Jennifer Feliciano Sr. and Jr., Erlinda Modesta Luis Corazon, Emmanuel Isidro Maria
Erico Mariano, Julieta Hobcarel, Joan Clelan, Cornelio Marcelina Dionisio, Mervin Dalugdugan, Sita Tess David, Castor Auring Santiago, Erning Sevilla, Bernardo Nicolas Rafaela Manlutak, Nicolas Apolonia Herminina, Herminihilda, Victoria Pablo Felipe Condrado Maribic, Antonia Jose Lopez, Fortunata Jose Gasa, Jesus Gloria Valentino Jaime Marisa, Crisanta Vivencia Jolica, Terence Davis, Serafin Rosalinda Victoria Marcelo, Justine Hernie Pablo Mirna Jimmy, Estacio Felicitas Roque, Catalino Lidia Manlutak, Leonardo Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Jesus Soriano, Cesar Dionisia Emilio, Cornelio Zenon, Nick Garcilia, Serafin Rosalinda Victoria, Marcelo Justin Ernie Pablo Mirna, Jimmy Mariano Marcelina Turla, Salome Turla, Carlos Roque Sr., Teresita Dizon, Rosalia Palacio Venita, Pacifico Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita Ruben Sr., Elena Reynaldo Saturnino Yolanda, Ramses Vilmar Bonifacia, Encarnacion Genaro Maximo, Ramon Ticang Irene Cecilio, Emerenciana Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores, Ronnie Ray, Luz Reyno Mariano Turla, Clarita Carlos Jimmy Pedro Victoria, Rosendo Jesus Joy, Maria Gasa, Antonio Jose Bustos Jr., Jose Vergara, Adriano Laico, Juanita Maglalang, Federico Felicidad Parico, Benedicto Arsenio Inco, Maria Arsenio Veronica Cruz, Feliciano Bautista, Antonio Beatriz Bautista, Julian Pasencia Caranay, Marcial Felisa Simeon, Dante David, Maxima, Jose Songlao, Santiago, Consolacion Gosum, Irene Turla, Tita Tixon, Jimmy Vitug, Jose Apolonia Mariano, Escolastica, Jesus Emerenciana, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso Inco, Claudia Corazon, Lisel David, Felipe Ocampo, Paul Christian, Philip Vincent. At ding maldang kadadwat yung purgatorio, lalong-lalo na rin tangala ng makaga nakakarela.
kasiwan, sukat king dapat ipatunayan, alagad ning ginuot kayang autuburon, as ning ginuyang pakibaton. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Tersisang kayanakan, yaing apusan, king kasalpan, kayanan at katapatan, arap naman di magisat ng kasalang, inginuyang kayang kimpilan. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Kaya nakantara, ang ginusayawan tayo. Kaya nakantalena, sayawan tayo. Kilubing miyayo, liwang kapag masusyon. Karing misteryo ng kaligtasan. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Kaya nakantara kang Kristo magpamisan, kaya nakan kang Kristo makikaluguran, uling yaing naranan ng kaligtasan, kaya kanwanan niyang agaptan. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Tara, tara, sumuyot mo. Tara, tara, ginusayawan niya. Kilagyuning ikpa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Inginu manatiliya ke kayo. At ikantimurin. Kalitipong pamamupusta mo, king bulan daring talasuyo, king altar. Abayan tala po din kakatamong talasuyo, king altar ning Ginoo, ting altar servers, ni kakatamong parokya. Kaliting misa botibang parangal, kang San Tarcisio, martir. Patulunan ding sablang susuyo, king altar ning Ginoo. Parangalantaya naman ngini, Santa Rosa de Lima. Ipangaditala, deting kayanakan asusuyo, king altar ning Ginoo. Ban, kalupan ng San Tarcisio, iyubog da ing karelang bie, king lugod, king Diyos, at king balayana, karelang susuyuan. Bata mong maging karapat-dapat, kaliting banala pa magdawon, manyawad tang pakalulu, at sikalan king Ginoo. Magkumpisal ko, king Diyos, sa mayupayang tuto. At kay kayo kapatad, huling mi kasala kong bina, kingisi pamano at dapat at miyayaniwang kakulangan. Ulinitay paan kapuku kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sa Blanghanghelang pong Santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginutang. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, king bie alanganga. Amen. Ginoo pakalulu,
Ginoo Pakalulu. Kristo Pakalulu, Kristo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Ginoo Pakalulu. Gloria in excelsis Deo. Aking yato kapaya, karing taong manalangin tamo. Hoy pamingat yubanwo, pigkalumisan tarsisyo, kaya nakanamartir, ban maging pialimbawanan daling talasuyo, kingke kang altar, kinging sablang kasuywan, malibatan king lugod keka, at kingke kang balayan. Kapamilatan ding mayupaya ng panalangin, itanam mo ka rin kaya kaming kayanakan, asusuyo kingke kang altar, ing dalise lugod keka, at kingke kang balayan. Tinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Pamamasang ibat, king libro ning propeta Ezekiel. Dimdam ko king sarili ko, king atyo ko king mayupaya ng harapan ning Ginoo. At tinayid na ko ning espiritu na, at delo king libutad na ning kapatagan, amit mo karing butol daring tao. Linibot na ako king kapatagan, at ikit ko king dakalaring butol tao, at malangilang malangi, nga na kanako. Anak ning tao, malyari lapakayang miereting butol, pekibat ko, Ginong Diyos, ikamo ing bukod makibalo kanyan. Nga na kanako, magsalita ka kareting butol, sabyan mo kareting malanging butol, king makiramdam lo king amano ning Ginoo. Sabyan mo karelo king ako ing Ginong Diyos. Sasabyang ko karelo, pagkaluban nanda kayong pangisnawa at miye kayong pasibayo. Dinanda kayong amad, ampong laman, at balutan nanda kayong balat. Dinanda kayong pangisnawa at biyayanda kayong pasibayo. Kani tayo akilala king ako ing Ginoo. Inyang pisyag ko itang inutos na kanako, kabang magsalita ko. May karamdam kong kaluskos at migmula lang milapat-lapat ding botol. Kabang magumasid ko, ikit ko lang mirinan amad at laman ding butol at mibalutanan laking balat. Dapot lamangis nawa. Ngana ning Diyos kanako. Anak ning tao, magsalita ka king angin. Sabyan mo king angin, king ingginong Diyos, utusan nen datang ibat karing miyayaliwang direksyon, ban pangisnawanan nala, reting mete katawan, at ban biyaya nala. Inyang pisyag ko itang inutos na kanako, linob karing katawan da ing pangisnawa, at mebyelang pasibayo, at tinalakadla, metong lang binang maragul akatipunan sundalos, ngana kanako ning Ginoo, anak ning tao, may ngari laring memalen na ning Israel kareting butol. Sasabyan daking malangila, alalang bitasang kapanayan at paintungulan. Inya magsalita ka karing memalen ning Israel at sabyan mo king ako ing Ginong Diyos. Ibuklat ko la ring karelang kutkutan, ilwal ko la at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ko na la ring kutkutan, nung nula mi kutkut ding kanakong memalen, at alwal ko na la, akilala ra kanita king ako ing Ginoo. Ibye ko ing pangisnawa ko karela, at pasubyang ko lang miye, at pabustan ko lang manuknangan, king sarili rang bansa. Kanitara akilala king ako ing Ginoo. Pengako kung daptan iti, at tune daptan ko. Ako ing Ginoo, ing magsalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alangangga. Ulitan tayo po. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Bustan yung dingkeyang linigtas, ing Ginoo yang karelang puryan, detang keyang kinabos, karing karelang kasalang, at ibat karing miyayaliwang labwad, tinipunongan manibat kingaslagan at albugan, paralaya at mauli. Pakibat. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Ating mengalili king disyerto, at eman menakit karelang pitok nanganan, danok at kau ing karelang delanan, pati kapanayan do, megisan, pakibat. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Kanita minaus laking Ginoo, ulining kasakitan, akarelang daralanan, at niligtas nala, king gipit dang kabilyan.
Tinayid na lo king matulid adalan, balang miras king syudad, amalyari rang pitok nanganan. Pakibat. Pasalamatan niya yung Ginoo, ing lugod na alanganga. Uli ni ngalang kupas alugod na, ing Ginoo sukat deng pasalamatan. Alang-alang karing malang kayang depatan para karelangan. Anggang bisayo ing taong mau, kaya yang painuman, at ing taong danupan, karing mangayap abage, kaya yang pakabsyan. Pakibat. Pasalamatan niya yung Ginoo, ing lugod na alanganga. Magsalita ka, O Ginoo, makiramdam niya ing talasuyo mo, at iluke ka ring amanong babyebye alanganga. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kay kaan timorin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya kay ka, O Ginoo. Mitipon langan ding pariseo, inya nga balitan da, no makanano lang apatahimikan Jesus ding sa doseyo. Ing metong karela, tutuyang biyasa tungkol king batas. May ngutang yakang Jesus, baning pakirakpan, kitang na. Maestro, isano po ing pekamanagudiling kautusan king batas. Pekibat ng Jesus, luguran me ing ginong kaya kang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, king mabilog mong kaisipan. Yan igpeka maraguldiling kautusan, ing kadwa kawangis niya naman niti. Luguran me ing kapara mong tao, antimo ing kekang sarili. Kareting nga dua, kautusan kalinyaman na lumpakan, ing mabilog a batas, antibulin ing turo ring propeta. Kapatag, ing mayap a balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay kawo Kristo. Mayap agad panapon po kaya kayungan, kaling kakatamong altar servers. Happy Fiesta. Palakpakan tala po. Rin kakatamong altar servers. Akakayabe ko no po reni ning makapagmisa ko king San Juan Nepo, king San Juan Bautista, diata po rin ka na akong for the whole year, regular Kenny, first and second Sunday, ning magnovena para piyesta, kareng baryo, at siyempre, king kakatamong parokya. Kareng kakatamong servants of the altar, makaparikilya kaya kayo ing ebanghelyo. Na sana, king kapiesta ng San Tarcisio, alapong dakalami sulat tungkol kang San Tarcisio. Pero ketang poesya, dalit, asinulat ng Papa San Damaso, anyang kapatasiglo,
at inyang sinulat a poesya para ngalane ing meto nga kaya naka na martir, yapin po it San Tarcisio. Kapalipalya na kanita ning pangalupig o persecution kareng Kristiyano, i San Tarcisio dadalane ing katawan ning Ginoo, baneng ibye kareng pakasukol, o ning sebatan dering kalupan ng kayanakan, ang gaking pena sakit de at melaus deng pete, uling pilit deng kukuanan kaya itang dadalanang bilang meto nga akolito o acolyte o server. Isang Tarcisio, mayakit kaya ingamanwaning Ginoo king ebanghelyo. Sana rin kaya katamong altar servers, makiramdam lang masalese kanini. To be a servant of the altar, you should love the Lord and you should love His people. Pakatimid tayo ni. Bakit? Uling na yung kay, ding altar servers, masyado lang mapopokus ketang nung nanong sukat ng gawan, manyinding insenso, magsadyang kandila, lumakad king altar. We might be too engrossed with what we do, neng kay etaman makapangadi. A mass server is first and foremost a worshiper. Kayo mo mag-serve, sisimba kayo. Mangadi kayo. Ni kay kasi malilyarit ang magmisa, masyado tamong sisiguraduan makasinding insenso, alata ng sikaso, nuning insenso. You have to love God. Luguran may ginong kekang Diyos, nga naning Ginoo, king mabilog mong puso kay sipan at sikanan. An altar server must be a lover of God. Na dapat balang gagayak na ka at munta na kayong pisamban o bisitas, ing sabihan mo, simba ko. I will worship. And in that worship, I will serve. Eya baligtad, I will serve and I will forget to worship. Yung sasabihan ka na akong, among itapong mismong pamag-serve mi, pamanyimba mi ne. No. Uling posibli, serve kang serve. Pero ala na king lubo king isip mo, ing mga di ka pala. Dapat ing altar server, ilino na king sarili na, I will worship, I will love God, and I will serve in His altar. Iya mo kareng knights, iya mo kareng altar servers, karen mo namang choir, karen nga magsilbi, nang kay reng choir, masyado lang engross, o nanong tutuki, nanong susunod. Nang kay naman kunwari, lalawan ditang kanta king cellphone da, pero maglawe no pala king Facebook. Hey, you have to love God. Nya dapat modelo tamo na tamo pa'y distract keng nanumang bagay. Uliging mo munang dilitang gagawan sambantaying Diyos. Suyuwantaying Diyos. Luguran me ing ginong kekang Diyos. At kaybat ing kadwa deng altar servers, deng susuyuking altar, they should be lovers of God and lovers of people. Dapat malugod ka naman karing taong susuyuan mo. Deng susuyuan mo keng altar, keng misa reng tao, mumuna yung Ginoo reng tao, dapat malugod ka naman. Hello? Karing parishioners asisimba, maganakala po rin Ay, at lula ring may kibat. Maganakala po? Are they respectful? Marespeto la? At ilang
kapinwan, panugale, dapat itang lugod mo king apong Ginoo, mayakit siya king lugod mo kareng tao, ulinging man, ubuga na ka. Your service must mold you. Dapat iyubog na kaning kasuywan mo. Iyubog na kang lalong mayap ay anak ng Diyos, lalong mayap ay anak, lalong mayap pa tao. Sana, ing ebanghelyong ini, iyang makatutok. Ako maniwala ko, eya po coincidence ini. Ini, ing makaparikilay amano, kalingkya katamong altar servers. Pwede kayong talakad? Talakad na ring altar servers tamo? O ready po? Alang makatambay kayong kilwal, potati nang may I go out. Detang maninsenso kanya na chula kilwal ne. O ita, alalan dimdam. Kaya panabili na ning pari. Nya, nauning mo sabihin ng altar server? To love God. Naning mo muna, server, worshiper. Naning mo muna, server o worshiper? Worshiper. Love God. First. Choir. Nanong mo muna, pyesa o yung Ginoo? Siyempre yung Ginoo. Thank you. Palakpakan tala pong pasibayo yung altar servers. Salamat kay kanang makatalakad. Di ka nang bitagan kanya. So, maya po oras, ko po dinalan ko king pang altar server. Ako, I can bravely say, I am a priest because I was an altar server. Mayawus kong magpari, uling meging talasuyo na ako ning altar. Ing ginuy naus na ako, ginamit ning paralan, ing pamanyuyo ko king altar. I was grade 4. Elementary pupil, King San Fernando. Mag-serve kami, King Parokya, mi King Dolores. Itang Paris Priest Mekanita, retireable ne. Makatakot ing mag-serve kaya. Bagya ka mo magkamali, bagya ka mo mamintis. Pero ring balumi, we are doing it for the Lord. Nyay kayo, potang medyo bikakamwanan kayo, mareremind kayo, embrace it. Because if you love the Lord, ang yang nuan ti kasakit, ing pamanyuyo. Lamalyari ring balat sibuyas, king pamanyuyo king apong Ginoo. Kailangan ding susuyo king apong Ginoo, balat damulagla. Baluyo, anyang itang Paris Miss ita, aliwamuya, ing pakiyutusan mi, at inyang aduang kapatad amatuan dalaga, bante na laking kumbinto, abe na laking kumbinto, agyang nuya mi assign, abe noret ang matuan dalaga nga ita, itang metong ing house mi kaya, leon, itang kadwa, tigre. Maselan la, stricto la, ka pwedeng lakad-lakad, nungnu ka rin, kailangan nung kuno ka mag-serve, karing ka mo. And I learned that to serve the Lord is also to be disciplined. O yan. So, isang Tarsisyo, sana i-bless na katamo. Ako, sabi ko pin, I am a priest because I was an altar server. Kalupayo ko naman, anyang anak kaming mag-serve, neng kayo mo naman si kaso. Ita kasing Paris Miss Mekanita, ding ganaga ng humilyana, mapupupus laking, ang gapot ang mikitikit tamo ligaya banwa. Ganaga ng humilyana. Dekahun laking karelang pamamupus. Ordinary time ya, Advent ya, Lent ya, Christmas ya. Ganaga ng humilyana, dekahun lang mayayari ketang ang gaking mikitikit tamo ligaya banwa. O nang gagawan mi, at yung kakitang kilwal, payasukan mi itang insenso, panayan mi ay itang ang gaking mikitikit tamo. Potang dimdam mi na ita, o ita na pulaya na, magbalik na mi kareng lugar mi. But it was not right. Alang mig-remind kaya kami, ayang eni kaya kayo,
ing meto nga kalupa yung meging altar server is reminding you. An altar server is a lover of God. Yung kakaling wanita, before you are a server, you are a worshiper. Potang babasa din nga mano ni nga pong Ginoo, makiramdam kayo. Ulingin kaya kayong kasuyuan, lalo yang maging banal, potang makiramdam kayo, king amano ni nga pong Ginoo. At kayibat yung sinuyo king altar, kauliyo, karen pamilyayo, maging malugod kayo. Love God, love your family, love your neighbor, love your co-servers, as you love yourself. Maligayang kapiestan. Katataulian, kalupa ko, sana atin magpari. Bisa. Sana ating mayaos. You can quote Father Mon, I am a priest because I was a server of the altar. Bigumpisa kami kayong katedral, uling tubo kami del Pilar, minuna akong mig-serve king del Pilar. Ay, Diyos ko, may nga pa Diyos ko. Itang rektor kanita ka rin, the late Monsignor Serafin Ocampo. Very, very exact. Potang itang cruet, itang handle na, may tinulid ka rin talirina, mi pakorbaya, kwanane kaya kayong cruet, may bukang mabunsul potang kwanane. Tiktak lakaselan kanita. Pero discipline. Discipline. Ing tatanamda kaya kami. Ngelipin nala ng paring makanita. Sampulan da ko pa kaya pota. Be serious, be respectful when you serve. It is the Lord whom we serve. Congratulations at happy fiesta ka rin kaya katamong altar servers. Talakad tapong ini at ilapit talaking Diyos din kaya duwanan tamo kapamilatan ng San Tarcisio akya katamong parangalan kaniting misa votiva. Nga tamongan po, San Tarcisio, ipanalangin mo kami. Ulitan tayo po. San Tarcisio, ipanalangin mo kami. Para King Santa Iglesia, kalingwana sa ing sablang pamiyaliwa, pilatanding lahi, kultura at sablang pangatao, at iatad ne ing kabilugan ng mensahe ning kaligtasan, Kristo karinganggang tao, ipanalangin ta king Ginoo. San Tarcisio, ipanalangin mo kami. Para karing sablang kompositor, ding kanto dikil king lugod, at alastas dasana king ing lugod miraras migit e palak karing romantikong amano, at pangalako kaw king pansariling pita ning laman, ipanalangin ta king Ginoo. San Tarcisio, ipanalangin mo kami. Para karing magdulap king tunay lugod, miraslasana king malapit apamaki samak kang Kristo, ing dibinong lugod ami katawan tao, ipanalangin ta king Ginoo. San Tarcisio, ipanalangin mo kami. Para kaya katangan, ing matatagtang kapaniwalan, king pangasubli ng miyening katawan, at aguyod na katasana king aldoldo tang pamibyebye, at ayatad na katamo king pamananggap at pamaglugod karing sablang tao, antimonong makananulo, ipanalangin ta king Ginoo. San Tarcisio, ipanalangin mo kami. Aduan tapo, inga katamong kapagnasan. Igpangatsubanwo, panalangin mila rin kaya kaming kayanakan, asusuyo king kaya kang altar, kaniting karelang kapag masusyan, luguran da kasana, at luguran da rin kaluparang tao, king kasuyuanda, king altar mo. Itinganaduan mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Yahweh, at all
Mipuri ka ginong Diyos, beto sikluban, ulining kayapan mo, tigaping tinapay ang pangni, bunga ni gamon at pipagalaning tao, para kay kami maging tinapay ng biye. Mipuri ang Diyos, kapilan mo, kapamilataning misteryo ni ngalak at tanong, mga ito di isang binakayanan, king pangad Diyos. Bakal at pamanintunan, matulaking magdala, ke kami layaya. Mipuri ka ginong Diyos, beto sikluban ulining kayapan, mangalakay ang pangni, pagkingubas at pipagalaning tao, maging inumaning kaladwa. Ipuri ang Diyos, kapilanman. Manalahin kayo kapatid, baniting daon tamo, tagapanan ng Diyos sa mayupayang tuto. Tanggapan sa ning ginuy ting daon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamong kasaplala at ning mabilog ng Santa Altar Iglesia. servers, makibat kayo. Burit akong damdaman makibat, king misa. Oy paming miglalang, kaniting pamagdawon mi, king kapiesta ng San Tarcisio, patulunan ding talasuyo ding altar mo, linisan mo kesana, king kasalanan mi, baka mig karapat dapat magdawon, king ikaligaya mo. Tiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuman tabi yake kayo, At kaya kaante mo. iyat nayo ring pusuyo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong Diyos aginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulit, ing puryanda kat pasalamatan. Kaya binayo mo yung sablang bage, di rin mo kemang dake king kaganapana. Bistaman Diyos siya, linubas na ing kayang sarili, king hanggang kamalan, at king daya ng mibubuking krus, inatad na ing kapayapan king yato. Ulinita, ikristo mi parangalan niya, baboring sablang lelangan, at meging pagmula na ning biye, karing susuyo kaya, pupuryanda ka, ngaming ang sasabi, itangan, banal, banal. Banal yung ginu. Diyos sa mayupaya, mitmuying banwating yato, king kekang ligaya. Hosana, king kakatas-katasan. Mapalad king daratang. King lagyuning ginu. Hosana, king kakatas-katasan.
ikapining banaloy pa, sibol ning sablang kabanalan, pagparalampumi, pabanalan mo retingain, king upaya ning espiritu mo, ban magawalang katawan at daya, ning ginuming Jesucristo. Bayo mi daon ko sanglog, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, te pasalamat yakeka, pirasone, binyene karing disipulo na ngana, kwanan yeti, ikayungan, mangan kayo kaniti, uling itiing katawan ko, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinwaning kalis, pasibayong pe pasalamat keka, binyening kalis karing disipulo na ngana, kwanan yeti, ikayungan, minum kayo kaniti, uling itiing kalis ning daya ko, ning bayot alanganggang tipan, bibubu para ke kayot, para karing sablang tao, banketa mi patawaran, ing kasalanan, daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanak. Daya ng Kristo, ikabos mo kami. Mysterium Fidei. Yapak kawakas ning panahon. Let's sing. Datang, datang, yapak ing kawakasan, ing kawakasan, gaganakan mig painganak mo ing kamatayan, at pamanyo bilang miye, daraon ming tinapening biye, at kalis ning kaligtasan, pasalamatan na ka, biryan mo kaming sumuyo keka, ikami sanang misulusulo, king katawan at daya, nagawa na kaming metong ning espiritu. Ganakan ming Santa Iglesyang makalaganap, metoyato, bayang mi ganap king lugod, kami ng Francisco ing papami, Florentino ing obispumi, Aposeto ting sablang pari. Ganakan mo ring sablang meya ang unabye. Tanggapan mo laking maligaya mong harapan, pakaluluwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat mirakayanan, king alanganggang biye, kami ng Maria, Birhen induning Diyos, San Jose, ing kayang banal esposo, Santiago Apostol, patulunan mi, Santa Rosa de Lima, San Tarcisio, Martir, at ding sablang banal, ilang tinupad king malmong kaburian, sukad ning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong anak mo at ginumi. King kapamilatana, kambena at kaya, Diyosip pang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Mausta mo, kingigpa, nga tangang manalangin, itangan, ipami, at tsuka banwa. Isambay niya yung lagyo mo. Datang kay kaming kayarian mo. Mipamintuan ng loob mo, ket isuli pantibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo. Ibiya mo kay kami, king aldo ngeni. Ampuan ipatawad mo kay kami, ding sala mi keka. Anting pamamatawad mi, karimi kasala kay kami. Emo kay Pai Saul kim tokso, nunay ikabos mo kami, king Marok. Ikabos mo kami Ginoo, king sablang Marok.
Malugod mong pagkalubing kapayapan, king panahon mi. Balking sao, ning pakalulumo, mikabos ke king kasalanan at kaligaligan. Kabang panayan miya, ing panyatang ng Yesu-Kristong tala pangabos mi. Uling ke kaing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu-Kristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo babalik na ding kasalanan mi, no nalawan mo ing kasalpantayana na ni kaya kang iglesia. Pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili kaya kayungan. At keka antimorin. Ikayong siping-siping, mipapamuge kayo king kapayapan. Kapayapan. Peace. Peace be with you. Kapayapan po kay kongan. Payapan. Peace be with you. Agnus Dei, Peace be with you. Agnus Dei, qui Peace be with you. peccata mundi. Miserere, miserere, nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere, miserere, nobis. Agnus Dei, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Dona nobis, dona nobis, pacem. Dona nobis, Niyo, ing Kordero ning Diyos, niyo Yesu Kristo, binyan na laki katamo, ding peka maulang kautusan. Luguran niya ing Diyos, luguran niya ing kaparang tao, antimoing lugod king sarili. Mapalad tamo, itang mayaos, kaniting dulang ning Kordero. Ginu, kumatampang tanggap keka, dapat yag kasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Ninumaning mga ninumaning ninong iyang arangangga. Ninumaning mga ninumaning ninong iyang arangangga. Kapatid ning marayu, Hindi uraning lugod mo, ikaging ibalik mo, inetong akawan mo, karelang kasalanan, kekong patawaran, metong niyaing pastol, metong niyaing kawan, metong ang katawan. Metong niyaing pastol, metong niyaing kawan, metong ang katawan. walang kakanan kaya, ating kalisino man, kamatayan mo Ginoo, ay tagliyang bahayan, ang kahit manyatang mo, nipnukilihaya, Tumulaing manot, tumulaing lawan, tumulaing sabla. Tumulaing manot, tumulaing lawan, tumulaing sabla. Mekeni umektanan, Ingdulang Ginoo, Amang iba't banwa, ngeni makasadyana. Iesus yang tanggapan, katawan at daya, ninumaning mangan, ninumaning minum, iyang alamangga. Ninumaning mangan, ninumaning minum, iyang alamangga. pagkabiruking dalan, kay turuking kayarian, ikaginisipyana, pagkalupang umbiyaw, Diyasan umetanan, puso'y sadyana, hindi nung makamal, hindi nung marangal, ganiyang tanggapan. Hindi nung makamal, hindi nung marangal, ganiyang tanggapan.
Manalangin tamo. O Diyos ming malugod, gining peparangalan miying kekang banal, San Tarcisio, patulunan ding talasuyo king altar, ingke kaming pamakinabang, king katawan at daya ng Kristo, pasulungan na kesa na king kabanalan, kapamilataning lugod mi keka, baboring sabla, ating pakamal mi king balayan mo, antimoing lugod mo, tiganaduan mi, kapamilatanang Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatiliya ke kayo, At kekantimurin. bendisyonan na kayo ning mayupayang Diyos, higpaanak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umena kayo king kapayapan. Salamat king Diyos, salamat. Viva San Tarcisio. Kaya rin no po ning kakatamong photo op, munta tamo po king lugar tamong